ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ Opera Hunter Channel ရပရိသတ်များအားလုံးကိုပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရစေ။ပရိသတ်များအတွက်ကျွန်မတို့ Channel က Doraemon ဝတ္ထုဇာတ်လမ်းကောင်းများနဲ့ရက်တလိ၊ရွာတလိ၊ကျေးလက်တလိဇာတ်လမ်းကောင်းများကိုတင်ဆက်ပေးနေပါရစေ။ဒီနေ့စာရင်းစရာဆရာနေမိုးကျော်ရေးသားထားတဲ့စစ်တဲ့သူအငုတိတ်အောင်ဆိုတဲ့ဝတ္ထုတို့ကိုတင်ဆက်ပေးပါမယ်။ကျွန်မတို့ Channel ကိုအားပေးနေရှိကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။စောင်းတူဖြစ်တာကြောင့်ညို့ညို့မိုင်းနေတဲ့တောတောင်အတွင်းမှာတော့ချမ်းစိမ့်စိမ့်ဖြစ်လို့နေပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ကတောတောင်ထက်ထက်ကိုတော့နက်နက်နေအာရုံမပြုတ်ခင်မှာပဲကြောဖြတ်လာခဲ့ရတယ်ဆိုပေမဲ့မောပန်းရုံကလွဲလို့ချွေးဆိုလို့စုကာတာရှိသေးတယ်။ပြောပါလောက်အောင်တော့ချွေးမထွက်သေး။အယိုးကွဲလို့မတက်ချမ်းစိမ့်လာတဲ့အဝင်တောင်ရိုးကကျွန်တော်တို့ခန္ဓာကိုယ်ကချွေးတွေကိုတားဆီးထားတယ်။ဖူးကြော်ကြီးဒီစမ်းကြောင်းတော့မှထမင်းစားရအောင်ဟဲ့။တောင်ကုန်းတစ်ခုရဲ့အစဉ်စမ်းကြောင်းတစ်ခုအရောက်တော့ရေထည့်ရဲ့ဝါကြီးတောင်တိန်နဲ့သမင်းထုတ်တေကိုတောင်ဝင်ယူသိမ်းဆောင်လာခဲ့ရတဲ့ကျွန်တော်တို့ဘာကြီးမောင်ကစော်အောင်လိုက်တယ်။ဟုတ်တယ်ဖိုးကျော်ရေငါလည်းသိမ့်စာနေပြီ။ဘာကြီးမောင်ရှင်မပြောရဲလို့ငြိမ့်နေရကွာ။ဒဏ်ဦးဒဏ်ခွက်တိန်နဲ့လူ3ယောက်2ရက်3ရက်စာရိတ်ခါရုံသိမ်းဆောင်လာရတဲ့မောင်လာပါသူ့ရဲ့ဆန်နာကိုဖော်ထုတ်လိုက်တယ်။အဲ့ဒီတော့မှကျွန်တော်ကကောင်းကင်ကိုမှုတ်ကြည့်လိုက်တယ်။တဲ့ပင်ဝါပင်နေကြောင်းတော့မဝမရေငုံကြည့်နေတဲ့နေလောကမွန်းတက်လို့နီးပါပြီ။နေရဲ့အနေမြင့်ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့နေလေ17နာရီကျော်လောက်တော့ရှိပြီဆိုတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ခံမှန်းမိလိုက်တယ်။ရွာမဆိုရင်တော့ဒီအချိန်ကမနှက်စာထမင်းစားပြီးနေတော့မယ်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဝမ်းပိုက်ကတော့စားတော့မစားသေး။ကျွန်တော်တို့3ယောက်လုံးကတောတောင်ခီးကိုတော့မလာခင်နေရ။ဘိုင်းမောင်စနေတော်လင်းညုံပြုတ်လို့ပေးထားတဲ့ငချောက်ကြော်နဲ့ကောင်းညင်းပေါင်းတော့အဝပြေတုတ်လာခဲ့ကြတယ်။သွားလာထားတဲ့အကွာအဝေးအရဝမ်းပိုက်ထဲမှာရှိနေတဲ့အစားအစာတွေကကြီးပြတ်လောက်ပြီလို့ဆိုပေမဲ့ဦးတီးရဲ့ခရီးကိုတော့ရောက်လို့စုံနဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ဝမ်းပိုက်ကစာလောင်မှုတိတ်ပြီးတော့မရှိသေးရနဲ့တူပါရဲ့ဒါပေမဲ့အဖွဲကောင်းဆောင်ကြီးဘာရင်မောင်ကိုရိုင်ကထမင်းစားတော့မယ်လို့ဆိုတော့လဲကျွန်တော်မငင်းတောင်းပြီးတော့အခုနှစ်ကတောတောင်ကိုစပြီးတော့တက်ခါစားရှိသေးရဲ့လူသစ်ဖြစ်တဲ့မောင်လာပါသူ့ဆန်နောက်ထုတ်ဖို့နေရမဟုတ်ပါလားကျွန်တော်ကတောင်းယူသိမ်းဆောင်လာခဲ့တဲ့ထမင်းထုတ်သုံးထုတ်နဲ့ဝပူဝါစီတောက်တေကိုတော့စံချောင်းကမ်းပါးမှာချလို့ထိုင်ချလိုက်တယ်။ပြီးရနောက်တော့ထမင်းထုတ်တေကိုတယောက်တစ်ထုတ်ကမ်းပြီးတော့ပြီးလိုက်ပါတယ်။ဘာရင်မောင်နဲ့မောင်လာကတော့ထမင်းထုတ်တေကိုဖြည်းလို့စားနေကြပါမယ်။ကျွန်တော်မှတော့မစားနိုင်သေးဘူး။စံချောင်းရဲ့ဘေးဘက်ဝဲရာတွေကိုကြည့်ရသေးတယ်။ကျွန်တော်ကစံချောင်းရဲ့ဘေးဘက်ဝဲရာတွေကိုလိုက်ကြည့်ရင်အကြောင်းမဟုတ်ပါဘူး။အခုကျွန်တော်တို့ဒီတော့ဒီတောင်ကိုလာခဲ့တာကစားဖမ်းရဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်ကစမ်းကြောင်းရဲ့ဘေးဝဲဘက်ဝဲရရီတော့ကြားချင်ရရှိမရှိဆိုတာကိုရှာဖွေလို့ကြည့်ရှုလိုက်ခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။ဘာကြီးမောင်ကကျွန်တော်စမ်းကြောင်းဝဲရရီကိုမျက်စိကစားတဲ့အဖြစ်ကိုတော့ရိတ်စားမိအလားကောင်းခါတယ်။ဒီနေရာလူသူအရပောက်တာများတယ်ဆိုတော့တောကောင်ပဲလာမလဲဖိုးကျော်ရဲ့။ဒါတော့လေတခါတလေပဲဖြစ်မှာပေါ့ကွာ။ထမင်းစားမှသာစားစမှာ။ပြီးရနောက်တော့မှရှေ့ရတောင်ကိုကြောက်ရမယ်လေ။အဲ့ဒီရောက်မှစခန်းချာမှာ။ဘိုင်းမောင်ကသမင်းစားနေရင်ကပြောပြပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ဘိုင်းမောင်ဘလုံးမတော့ပြန်မပြောတော့ဘဲနဲ့သမင်းကိုပဲငုံစားနေလိုက်တယ်တကယ်တော့ကျွန်တော်ကဘိုင်းမောင်ကိုပြန်ပြောနေစရာလည်းမလိုပါဘူးဘိုင်းမောင်ကကြားဖတ်တဲ့နေရာမှာအတွေ့အကြုံရင့်ကျက်တဲ့သူဖြစ်ပြီးကျွန်တော်တို့အဖွဲကောင်းဆောင်လည်းဖြစ်ပြန်ပါတယ်တောတောင်ရဲ့စီကံရအဖွဲကောင်းဆောင်ရဲ့ညွန်ကြားချက်အတိုင်းလိုက်နာရမှာပါအခုကျွန်တော်တို့သွားမယ့်နေရာကတောကောင်နေရှိမှသိကြတယ်နော်ဘိုင်းမောင်မောင်လာစကားကိုကြာတော့ကျွန်တော်ရောဘာကြီးမောင်ရောမောင်လာကိုပြိုင်တူကြည့်တယ်။မောင်လာစကားအရမ်းမပြောနဲ့ကွ။ဘာကြီးမောင်ကတလောက်ပဲပြောပြီးတော့ထမင်းသာငုံစားတယ်။ဘာကြီးမောင်ဆိုလိုတော့ကျွန်တော်နားလည်ပါတယ်။တကယ်တော့တောမုတ်ဆိုတောင်မုတ်ဆိုဆိုတာတောတောင်အတွင်းကိုရောက်ရတော့နှုတ်ဆက်ရတယ်။အထူးသဖြင့်မိမိရှိဆိုးပြီးတော့လာတဲ့တောတရိစံတွေကိုတွေ့မယ်မတွေ့ဘူး၊ရမယ်မရဘူး၊စသဖြင့်ဆိုလိုတော့ကိုကြိုတင်ဟောကိန်းမထုတ်ရဘူး။ဒါရီမကသေးပဲနဲ့တော်ဒရိစံရဲ့နမယုံလဲတချို့ရောလွှဲပြီးတော့ခေါ်ရပါတယ်အခုကျွန်တော်တို့ဖန်စီပြန်လာခဲ့ကြတဲ့ကြားရောတောတောင်တွေမှာကြားလို့မခေါ်ရဲပဲနဲ့တောကောင်လို့ပဲခေါ်ရင်ကြားလို့ခေါ်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ရှည်ရင်တက်တီထပ်ပို့လာတယ်စိတ်တက်တီတက်ကြွလာတယ်တောကောင်လို့သုံးတော့ခေါ်ပေါ်ပါကရှည်ရင်အရေးချမ်းထက်ရော့ပါသွားတယ်ဒါပြန်တော့တောလိုက်မို့ဆိုအဖွင့်ရလဲစိတ်တက်တက်ကြွမှုရှိလာတယ်စသဖြင့်စည်းလက်ဒေတာကမုတ်ဆိုးတွေရဲ့ယူဆချက်ဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်တော်မှတ်တော့ပါတယ်ဘာကြီးမ
Maulara, Adanza, Titting on it, Bury. Do you have Nana lip you only by? Eh? Timina Sasa, Bio Makisa Dabo. Pujua, Timendo Matayaro, Maulasia, Ta Utan Quane, Masia, Dancy Bo, Quayongua. By Mawaro, now so Timenda Logo, Dwimbio, she's a key to a season yon Zabari. General, second time in the Yaro, Monday and I love my shot day. General Arlo, Bimba, no nanny Zabame. Namani Aza di Bay, Neniki Dre Lentuya Ome, Didi Daro, Do Downzi, Saint Zim Yai Zip Sitaza, Nipimoma Illumia Babu. We back in Bani, the Tado, Daughter is any and the ego, so yare. Dajan Tanuruma, Athim Balare, Da, Shed and Nene, the one a Nurigo Setade. The one long laughed at Caro, sends out Nemelamaga, the bent upon my lentory. General Sakan Yuze Muaro. Sends on a minimal yago, shrieks it in the pop yan and look at by. Shakulo nato, yato lazo and all, Ludai at your make a kite around ten year gala pipper mate. Dad at the white at your garro, Bure gala jadiva. Dabs and all, Mela yadi petadao, Dapu, dama sundria, sends out bowens in it, sends out the shama, Mela lishide. Say it ye, shampia hamuaro. Zabu Zamari, Pubian Lari, Canago, a drink of Yango, Emia Sibari, Druria, Sansan Siro, she does send me, there is a new lay, pay you Satan Lane, Tazamo, Zad the Wari, Sansan Bowensima, May Lighta, the Sansa the Lo, Generale sends out an hour, succumbs to visit Zanzim Sibari. General Don Yalta, Denny Lenin, a solo light dog, Nemo and Kimma little be down to Dwari. Lentopio, Nyaza, Gatakaya, Sepia Wobjane. Nyaza lo sober mate. Timent over cello. Hero inga at the shularing a taco. A jinga bido, Timempureo, tote like day. Mizakima Timenalo, Matale Zadome. Gay. Sends out a dwab ye to town, hey? Nana got like it up. The dealer tata no. Pay mau ye nyon tata a ya, the no name maula, sends out new lake by. Show dear. Bottom lari. Who is already at down with Zaro Maula? The no la mouse of Gaine. Puto. Padanongua. Do a la mongo, so Gaine, tete bebia me. Meow me the ma maulae, tell some she babu. The noa a tell bony a maula biobiabi, but went in the benizio, Nancy Casa like day. The ganga need a guy or congo, trip the idwari, now the gown shaken it to yabari. Mazaki maro, who ma di ma, meow me the nitralari. Druria. So, I need the Nero. Tenoria lo shamuru, tell me how tissue needs that in it, Dubai. Tenorua, the rogo below my endy Susunya me. Maularo, Sanone at two sends out your shouting. Moya dia, gillo bees over me. Saint Jim Yazi at Dunya, sends out drink his shiniba de. Sanone mala, Carti net is in my sin, or he sing that day. Zilin is saying it dia, Jorin Tensi T. Isadore. They the die lady say Munizane, oh he. Zay is ra Tony Damagana. Tony with Zay, a ebat the day, qua. She am she and Russian lady, ne, Bumaria, Ling of Yamsa that day. Mazaki Maro, Pai Mao Jalo, the deep bari. Then it's in a runa ya, go mow that day. Pai Mao Yiturao, sound it up your mari. Pai Mawa, Kanaguria and Yazirio put the seeds on low, go mow go, the lavari. Then a runa at two way, the cow lagiri. Sakamba went to Maro, a mow do musumu the yata, as a tamio no, listen on mawe salade. Don't it down raw, the zadaza a mounturia, lento, sumu lavabi. Now, only at the knee, see how the Sadapin at the knee, they say, Dwami lose over me. Young at the Yaro Sosoa at the Niyama a Sawanari. What's that tell gown? No, only the day. Young at the gown yet at the knee. Didong at the gown yet or at the Naro. General Sako, Luani Bari. The Taduria at the shoe, Mamma Nay, Apioni Dabi lose over me. The no Maro Akuratim ain't nine devil. Nea saying no, Aya at the upsetting sorrow. But loud babe and Benny Sigamo, the not a dreary, Johansi was young day. Tane, the not image your nine the anne do by ye. The noa, Nelon Puello, gonging with ye. They
ตัวเยอะที่ขัดใจยาจนเราโกงเงาจีนี่เจ้าบุญกะเลือกรอจะเล่นเล่นในตัวยาบ่ายกองเกเรียกาดีเฉิงซงยี่จนเราจะดูสิโอจนเราชอบเนี่ยบีจะตัวเย็นหนุ่ยทุยนายกูนุยาจะคู่ใจเอาจนเราเย็นนั่งลงได้ไหมมาเปียบเจ้าตีบ้าบุมันน่าจะรอจนเราไม่จับบ้านเลยละกูจะเย่เอ็มว่าชายอยู่บ่จ้ะกูจะจ่อยตอนนี้ตัวบีจ้าพันช่วยแม่สุราวเลยเอ็มว่าไม่จ้าเย็บบุปีรู้จ้าสุราตัวเลยเอ็มว่าไม่จ้าเจ้าบุ เอ็มว่าจะน้อยเนี่ยมันน่าดีเอ๋อโลโมชายเนี่ยเปล่าเลยตัวมาจะจ้าสุรสกังแต่โอมาจ้าจริงจังนานาจีจีเปล่าไปเขาเตะเอ็มว่าน่าจีจะกูจะน้อยดีเลยเอ็มว่าพักให้อุ้ยข้ากันที่เนี่ยมันนั่งไม่จอดจ้าพันแต่มาเปล่าไปจ้าพันยาดีสาวจู๋สวยเนาะจ้าพูดจ้าต้องการเราพันสิ่งไหนในส่วนอุลิขาพูดยาจ้างานกันน้อยใช่ไหมจะโน้ว่า อุลิขาเนี่ยนั่นเนี่ยเราจะเก็บไว้สำหรับอุลิขาอีกเช่นอภิสงติลุนีบิดาบ้าจะเป็นไหมนั่นไม่จะจับพันธมาอุลิขาจ้ะจันนี่รออันนี้สำหรับโบราณตัวนี้จะโน้ว่าจับพันยาดีสาระเนี่ยจะเป็นอันไหนจ้ามาจะกางพันไหนเก็บไปที่มารออันยูจีน่าจ้าทีจี้อุลิขาเนี่ยจะโน้ว่าเก้าเจ็ดสวรรค์เนี่ยเช่ามีใจใครเดจ้าเนี่ยลุยใจบุญมารออุลิขาจะโน้ว่าเก้าเก้าปีเองอันเดอร์สุนวายชาวบ้าน ตะเกียร์รอโจ้กูไม่พิวโนวันสามสามพันนี่ยังอุลิขาโรโจ้เรามาไปโจ้กังเจเนตีสองเกียบไปเจ้ารอแต่ไม่พิจิตรเอ็มวัวจ้ะไปโดมาไม่ไหนไม่มาเทมูแต่เจ้าตัวมาโรจะโน้กูใช้จิตจึงยังงูยันเนตานี่รับอ่ะกูจะจักรสิทธาว่าเอ็มวัวเอ๋ไปเลยที่เนี่ยกูจะรู้มันจะไกลตัวไอ้ส่วนเอ็มวัวเลยเดินเดินเดินมิงลาสาวนายเมย์กูจะไปมันตียามข้าวสุดจังไปบ้านเอ็มวัว จะโน้เอ็มวัวรอจอดแต่ไปยอดเท่าไรใจแม่ตัวมาแต่ตั้งตั้งเนี่ยงูจุ้ยหนีเก็บไปอ่ะเช้าส่วนยังเจ้าจ่าเจ็บเช็บไปนั่นยังปุริยารอจะโน้ยอ่ะตายอยู่กูทุบเอาลูกนั่นลงตาตัวใจเศร้าหลังเก็บไปอ่ะกูจะตัวกันนี่มาเลยใส่มะกอกมะลูกปานเนี่ยละเอ็มวัวเนาะน้าสาวน้อยจะโน้ว่าเอ็มวัวจะเอาแล้วนับพันเนี่ยมาอยู่ไปยอดเท่าไรเดจะโน้จันจันเท่าไรรอเลย เอ็มมุดยาวและชอลายใหญ่จันโนะเนี่ยในรูนี่เอ็มมุยปานะพักกูตาลีนั่นไปยอมมาลูเชนเคยเก็บไปกองเกเรียเอ็มมุเนี่ยคุยกว่าเกเรจันโนะฉันนี่ยามารอจ้าพะโมจวดโตดาวเนี่ยเล่นเส้นบอลจังในบ้านไปจำเป็นไหมฉันนี่จวดจ้ามาพันไหนตีบุนอกจากจันนี่ยามาสามไหมจันโนะรู้มันท่าเอจ้ากาวีพี่พี่วันวันชาเลยส่วนยิ่งจันโนะเอ็มมุจันดาวจันเต็งและเช่นไหนไหมจ้าจะกาวีจำบัว จางกงมีปมาในยานในต้องอยากที่ยานไหนเนี่ยที่โตจะมาลุ้นเราจะเอาพันสิบปีเนาะช่วยมันจะช้าในเอาลุ้นจางกงมีตัวพิจารณ์ไหมจ้าจะก้าวในยังอาเซียท่าลีกเอาส่วนยิ่งจะโน้ยจะด้วยสมาร์โรปีที่หัวจะกูลงหัวล้านจงเป็นนันตาบารีเก้สนิทจะเดินสายตัวยาวให้จะโน้รู้ทำไมซาบิโรในวันซามาซาบิโรจ้าพันยังเป็นมาเลยจะโน้รู้ยังลีจ้าตั้งสิบปีที่มาโร ฉันนั่นสิเอฟจีเทตาเลยโน้ตสิควรมีควรกูรอแต่อีชาวเทตาบีบ้าบีแต่ไม่เนี่ยเอาตัวทายงั้นจีเอาจานเนี่ยจูเลียมีสุริยาเลยจะโน้ตมาอัตเตมีแต่เจ้ามูไปมาสู้ออนไลน์จ่อไปสู้กังคูเรกูรอกังโมเจนโลเลี้ยงตั้งสิบปงว่ากูเชื่อเรื่องลูเชื่อปีตาเช่นนี้ไปผู้จ่อไม่ยัดตั้งสิบปงเนี่ยมามีควรเทไปบีละบีบีบ้าไปมาตั้งสิบปงเนี่ยจะโน้ตไม่อยู่ ตั้งสิบวันไปลุโรเลยอีกว่าเล่นเสร็จบอกว่าเสียเนาะเอาอย่างว่างาชีพไหมจู่ๆใครเนี่ยมาละจันโนว่ารอไปมาเอาไม่อยู่กางเงียบจ้าบีเล่นเสร็จบอกว่าเสียมาเลยไปมาเนี่ยมาละรอจันโนนักก็เกือบไปอยู่เส้นไหลเลยเล่นเสร็จเอากูจะจ่อไปมาว่าจันโนกังบอกว่าตั้งสิบวันเนี่ยไม่อยู่ได้หรอกจู่ๆไปเลยมีอะไรสักอย่างมาทำไหมฮิแต่เจ้ามาละฉันนั้นสิไปเล่นในชูเกเรมาละ ไปเราไม่อยากรู้เต้นสุรบุตรที่ท่านเนาะเนี่ยสิสุราเลยลงมาไปยาวจู่ๆเลยไปมาตัวไปมาว่าจันโนรูปยอบยานเนี่ยจะเสถียรมาเล่าว่าตัดที่ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวตัวจะเอาไปกางสังปีปีตัดที่ไปยามาบ่มาเล่าจะคุณเนี่ยมาจ้าพะโมไล่เคเรลุดเด็บเชียวไปแต่จำมือตัวเลยเจ้าตั้งสิบปงเนี่ยจู่ๆเราทายกระทั่งลูกคอเร่ไม่เอาสังกูรอช่วยคุณไม่ใช่บ้าบ่ชดูงั้นจี้เอาดาวเลยกางสังคุณไม่ใช่เว้ยจันโนอันนั้นก็
လက်ချောင်းအနေနဲ့ပဲလိုက်ပါရမယ်ကျွန်တော်တို့ခေါင်းပေါ်မှာရှိနေတဲ့တောင်းအတွင်းရာမိခွေချင်းနှင်းစီကုံသွားရဲဆိုရင်တော့ဖြည့်ပေးဖို့ရှင်းနှင်းစီပလင်းလွယ်အိမ်နဲ့ဒူးလီမြားစူရီတာရှိနေပါတယ်သူအနေကတော့ကြီးမားတယ်ဒါကြောင့်မပိုင်းမှသူ့ကိုတတိပေးလိုက်ကြမယ်ဖြစ်ပါတယ်စိတ်ချပါပါရမောင်ကျွန်တော်အရာရာတတိထားပါမယ်ဗျကျွန်တော်တို့သုံးယောက်ကတော့စမ်းဆောင်နေကိုခေးထွက်ခဲ့ပါတယ်မော
Kadamu toya magamuna. Tanoa mau mai dago, timakan nai no bene. Tano san nao tobyo like day. How day by mau ye. Tano zo no wam doata the laube. Tano be na gala mau lawa taukane. Eh. Tole ya waigua. Mau lawa mita shiamana. Mau laro. By mau, then lip he dazza mapuwe. Do ya leswero, diwa mita go today. Be your tano ne by mau ye. Kadamu yo me tobe ye. Me quaga. Misa loa, let them lau she is over me. Paper went to Maro, then see bonkwe tarraza. A lay on the yard, paper go pia termini vene. Lay your tarret, then see bonye. I want to shall go da. So I bonded and to turn the yaba. Gadao noa, she go to turn near me a layanga. Kainia a drama she a yawa to regoro. Len lenten day, drinking a mari. Paper went to Zilorezo and all. Gang would lay like danny. Gadawa ga miyanya bianchi dore. Tenorua, Gadawa miye a liyane, send down zio shalke mare. Bain bainia, nya manguro, nyang a dee at danga, at the duintare. Puzo ne mala. Send down your deeper gun nebio, a tuck with some shark. Nahobaga shame. Send down now, jaldo, pae mawa, nyun zap ya mare. Bio dukuraya le send down ye, deeper gun o gudware, mala ye. Lungan are savvy he. A yayao the tea tagwe. Tanoa maula the tea baby ane, Nadia dauro, paper lane din dainty, so kind tin yellow shop by. The cardacale, Gadamu yaw lelo, paper wins and with ye. Tone re bounty bomaro, so wind the den thwani a Gadamu yanga, Dami boa, shall so good in it do by. Era downle, lay out dancy bony tea, Mika tebio, Ton singuro, Gadamu, corre bomave. Tanorua, Nelonzo got a lemma be when it, she do you ne paper wins in with tea, shall not get eye. The cartaka the one area, lamps and di lara galuelo, bama two zavo, puzo, puzo. Who are don't see a mala? Maularo, lenunium jalite, Arinia, Gadawao, outside with ye, a hot dequa. Tiaria manevala. Tanone maula, dog on tiarisio, cut up the shop day. The two tiaria hound on neighbor me, the two zanro, at the lesser set in Shima de Ye. By mau lacamo bureau, at a bea magaula, Nivazi. By mau ngao, say talo quello taravili. Zanoroa the deeds on tabi or shall kate. The car to caro, da tiare de magavini, the tado, the race and the tiare gova, shall shall curse one it to your bari, maula. Huma huma. Men do leap the nano. To know more loudly than a cup you'll be, let the young down to tip on Sunday. Ehe, Nagawa Naga. A wabo maro, a nest entire dog out in Nagawa, Gadami out peppy, door and glitter when I made the dinner, Nino. Nagadami Ugasami. To know what Ugaoro, who bet deeper, Matimata, shambi like day. Gadawa me on the alley, till nearly a bomaro, lump sharp in our door. Pose ma se molo nee, jazon doya, gadam yo lim tabu, gyu lem sai bao. Tenuaro, gadam yo nain doasibo, sounds out tie lucas abaye. Sawamiaro, huma di ma lo shani bae. Hepuzo, huma huma. Awayama anesin tie zaya, sawamio co olade. Tenua, dango de pego, sound bibene. Dio, gadam ya, zaisia, shreed up your mai. Zaya drewin ye bone, Gadawa chutwa, so I meo, we in it ye. Maula, do lay nip the dark gum in it dure. Zeno maula lead the nip yore. Maula lay gown ye be yaw, do lay do sweat to marry. Mozo do tout tie tie. Be yaw ma, say lumia de tau, do lay boma de sen like day. Zenoa, Gadaw meo, name a nazi when a homa di ma, look up in that barry. Aramada zaya. So I mean, ye the law of tea, so I may. Maulam yaw look like Danny a do. Zazi now zombed and Dora go to your body.
慢话没挂，这个我一早上没看么？伢是个代表，那看那给啥瞧嘛？真到忙了，不罗马边没表位呢，今年我给看的。真到一个大米窑嘞，真的要人得算的出来。多大的钱，偶尔一顿的一顿，咋的搞啊？个大米有空熬的，说实话搞么不挂，多难的捏嘞，一挂，咋阿妈呢出来？我讲给啥瞧位呢出来？忙了咯。伯母阿姐被人闹着，独立做水电来着嘛嘞？咋不没？阿刚才我们欧美也咋个？把那耍呗，多人的时候闹钟就弄完了嘞。真的话，个倒没有不露呗，个啥个啥，多个话伯母拉肉不？都话这盘来真咯，真的如果想比罗没说阿妈没？真的话，长得的娃儿也搞着生来人家嘞，阿牛基本个屋里看的主人话递给别娃呗。屋里看嘞，张个身嘞，草苗可欧罗，阿得送给伢儿们啦。毛来，人龙要拿把身身长挂，可那多个娃儿阿你也不要没？真的恁毛啦，谁来么多大，闹来么少大呢？别把我整个么变么来子耶？嘿婆子，好嘛？可让么要这个么啦？把伢儿收来呢呗？毛那边要真的子耶？好吧嘞，可张么要个罗？真的要人认得么那边呢？谁想你要进门送人咯？把伊毛真的如天拉你为啥的耶？嘿婆子，说实话，早上咱们不拉过，不那边打扰。把伊毛啊，哪有少着？两边要没来摆，真的如啊，里头里内撇撇蹦牛表嘞。好高一根山椒啊，肉蛮美过，还端子没？没落地嘛，白毛么端的喏？可当没要弄阿小没要生呢？白毛啊！找我罗，懒得盘的手干都少多嘞。真的话，可找没有白毛钱没要死样，得地差不有楼上比你也白嘞。这个老大，可找没有那八级毛哥，面对困必然没松人咯。破管你也找干话，俺有计算呢，单单算来比罗没。真的话，不是个阿美人出钱的多，面管这个现在太太呢，记录你白嘞。问你们为啥面管要罗？连新人来的路也没这么面生呢。家口欧来钱，把一毛来提呀！打那个那批段子你呀咯，这边那铁路话没破毛那个，把一毛啊多讲，别人来么楼上那面，那不是吃狗的，还讲你拉咋哩？把一毛也等我家罗嘛，还到阿爷都是有商量给咋的，真的如小赵多讲话得当是弱不，深深进铁路你话没？把老爸的讲是来自由挂啊，我若都连多讲是有。那边么你拉没事了，对路两个撇比少哪个？我来找车队比大事了，偏要么嘞？给啦，何讲到啥没？这路你要搞咯？把一毛那个来开咱们嘛嘞？得抓木表宣木亲人你啊，蹲了路你话呗？把一毛你毛那个咋样路表你妈撇不没？这路一转到一木这个吧，搬搬也有难弄没？这路啊，咋地啥不都对地啥地？而伊早顿那讲咯，有时也啥不想话没。老个啥人家嘛，那讲伢来说喏，老伢老伢来说言，真老也没事一说啊。我是古人个，我们要嘛嘞。而伢你嘛得生，别说说呢，真老个来干做你也没一亩，不得伢生。阿哥不得只有真实比你嘞，是伢你母做是大差嘞，吃得多阿我得养熟嘞。神人里阿罗提玛人皮松马尾，怎么会成那个阿比尼的布雷德米阿龙哥？结束的马来西亚。